Pak, swastiastu. Pak. Pak. Bangun malu, Pak, niki. Nggih, napi? Pak, jeg, napi niki gelem? Ten. Makan malu nggih? Ten, ten. Hah? Ten. Pun makelo, pun kéngkén kabar keluargan Bapak ten ada nelokin? Kalingan, Pak. Hah? Kalingan. Ten ada nelokin? Ten. Tapi makan duen, ampun tiang niki genang, ten, gen makanan. Tiang maganti tentai niki to. Pun ada mingguan Bapak niki ilang, ten ada ngerunguang. Pun maan pun menghubungi keluargane. Ten ada nyambung. Ten ada nyambung. Nggih. Tapi makan duen loh, Pak, bedik, Bang. Nggih. Tiang khawatir masih nyan kenapa kuda Bapak niki. Nggih, mun wénten dadi dados masih kedék. Wénten, wénten kedék, nggih, nggih. Nggih. Nggih, nggih. Bangun aja, bangun. Adeng-adengin, adeng. Kangguang niki ada bedik, nggih. Niki, niki. Pak, nggih. Nggih. Nggih, ngerepotin, Pak. Ten ya, Pak. Ten, nggih. Dari sampun. Nah, ké makan lalu, Pak, pedalem Bapak niki kangguang. Ten seduk tiang, Pak. Ten seduk. Nggih, niki kangguang niki mimi duen. Anu tiang ten nafsu makan, ten. Oke, ten. Nggih. Seduk tiang. Nggih, kangguang niki, Pak, nggih. Nggih, nggih. Men berarti Niki, Pak, sambil kerupukan. Nggih, nggih. Men mangkin Bapak niki setiap hari niki kegiatannya napi niki? Niki enten ada repot ya berarti timpal tiang niki. Ten. Mangkin gaén tiang. Wénten gaén Bapak niki? Nggih, ngaitin tamu. Oh, dadi gaén. Nggih, nggih. Ipun tiang satu minggu ten polih-polih napi-napi. Oh, wénten. Nggih. Bahasa Inggris tiang ten bisa, Pak. Bahasa Inggris, Pak, ten bisa, nggih. Ngaitin tamu tiang bahasa Inggris ten bisa. Kan terus Bapak yang ngajak nyak duen dia gaén. Mun nggak pernah tiang terpaksa. Tapi niki Pak, punang, Pak. Sedih tiang ini. Nggih, nggih, nggih. Niki makan duen, makan. Nafsu makan tiangnya kurang sebenarnya. Kurang, nggih. Berarti niki ten telas bahan Bapak niki. Ten. Tadi wénten. Wah, ngebintakin nih. Saja teman. Hah? Udah seduk ya? Hah? Udah seduk. Jaga seduk saja. Pi. Terus saja. Udah seduk. Bin, Pak. Hah? Wah, jujur kodak aku, Jok. Nih, engko kalau merasa kéngkén ya, nu kalau ngubu ini. Ubuin. Nah, kau nang bin beli yang kerupuk mah besok. Wah, kéngkén iki. Kodak aku dah kodak nang rumah. Nafsu makan kan. Hah? Iya. Nafsu makan teng lah. Tengah nafsu makan apa ini? Hah? Teng lah. Berarti sama sekali ten ada nafsu makan. Pak, susu mangkin tiang kan sare. Aduh, kiap gati tiang. Nggih. Nggih. Nyana tuh mall.